Kaitor bo nono subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bo nono hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bo nono khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bo nono rwnai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Buino subama tongkhe Kaitor bo nono subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bo nono hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bo nono khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bo nono rwna. Jisu sao hai hwnwi, kahamni yago sunairok Kaitorni hao borokni banta tongo. Jisu sao hai hwnwi, kahamni yago sunairok. Norokno tini Behelabarini borok gwnang takhuk je takhukni Toronjon norokno je tini mai bagwi charimani norok bo bahai ma tongkha? Bono tak tamo hambai rinai? Sagra de. Sagra de, bo bahai hambai rinai nwng borokno tabuk bono? Nang norok bwswk poribar tong? 18 poribar. 18 poribar. Hingke joto borokno no mo thwgwi borok tak bagwi tongo na? Nini mung hwnkhe dadu? Ha? Nini mung hwnkhe? Abhishek. Sagade bobo hai ma tongkha? Tam tam baksa khaina norokno mayo tam tam tong? Mui tong mangso. Hwnkhe norokno tomo kwrwi masa ya hinwi to bagya na. Ekmatro norokno bo mane bwkha kaham bai khlaiwi norokno bo baksa rwna muchungo wngwi norokno sani. Hwnkhe nwng tabuk je o takhukno o je norokno mamwi baksa rwnaino tamo hambai rwnai? Kaham ta. Kaham. Nini mung hwnkhe? Ani mung Santosh Soba. Nono kamini mung hwnkhe? Rajbosti. Rajbosti. Do hambai. Ni norok je mo mamwi je bagwi charimani, je oro Hindustani ongsoni borok rokno, kisu borok rokno norok charimani. Abo saboni netritwe charikha, eba bobo hai wngwi charikha, na kebo ma chaya, ma nwngya wngwi da charijakkha, na kebo bobo hai khe charijakkha, abo kisa sai khwnagadi. Oh, mo hwnkhe chini dara okra da Nityoni netritwe charijago. Bo mo hai khe je Hindustani somajo charimani, bo kuno oro mai masa ya wng tongwi chari manya. Koroi hinwi chari manya. Ekta khai bo bosoro waisa mo hai khai borokno mai mui dan khai chari man kok se. Hwnkhe tini o mamwi je tongma jaga o tamo tamo mui eba tamo tamo tong? Oro mamwi tongma jaga hwnkhe to mai tongo, hwnkhe sobji, tok bahan mui, dal tongo, tei alu baja rok tongo. Hwnkhe bwswk poribar no tini norok mo hai khe je tabuk je takhuk Nityo, takhuk Nityo Ranjan tini o lukurokno khorok bwswk borokno charikha mo hai khe? Tabuk suk jodi to chwng 300 ni target naharjak, 300 to bakjakya kho, bakjaknai. 300 jon no rijaknai. 300 jonani upor hinwi khwnao, 350 jona hinwi khwnao. Abo hai to kisa bara bo besti tujak tongo. Jodi bisi wngkhai rijak, rimano. Rinai ta. Rinai. Hwnkhe takhuk jotoi bwswrok thangkha na, bwswrok agok khna emne? Takhuk jotoi 200 kasa kasi rok thangkha na. Takhuk jotoi. Hwnkhe takhukni mung hwnkhe? Ani bumung hwnkhe Bidya Mohan Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Bitoniabari. Hambai do. Hambai. Nwng tini je oro Hindustani ongsoni borok rokno nwng je tini mai charimani, abo bobo hai wngwi nwng tini mo hai khe charikha na, tini simi da chari na, agi bo da mo hai khe chari phaikha, aborokno khe lukurokno sai khwnagadi. Kok hwnkhe i bosti khai tini no puila songjak to chario, hwnkhe aboni swkang o Covid phubo chwng mairung chathai rok bakha. Hwnkhe moni bektigoto bepar tongo kaisa, abo kisa share khaina muchungo, tamo wngwi khaijak. Kok wngkha semisi, mane 2021 o ani logi song, ani bwrwi samari bemar wngkha onek. Bemar wngkha, bini kidney kainwi nosto wngkha. Hwnkhe doctor rokni kok lam bai, borokni advice nai, Kolikata tangwi, Kolikata ni Mukundapur o ekta private hospital o bini kidney swlai man nai kha. Kidney swlai pho ang aro 5 mas ma tongkha. Haya murugwi nok bara nawi naising ma tongkha. O 5 mas jora, se 5 mas phano khub kothin, je haya tuya kene khub risky. Ako ani elakani borok rok, takhuk bukhuk jaiti jaiti je sinijak borok, je phone number contact tongo, borok to somani khobor nakha. Te je sorasori contact khaimaya borok, sinijak borok rok thani khobor nakha. Ang ani bwrwino kaham kwrwng tubui phaikha, phaima ulo bo bazaro hati malaio, jotono sunglaio. Abo ang thani ashirbad. Je lukurokni o wansukmung, bongni ashirbad kwrwi hinkhe ang ani borokno tubumaya. O jorao tei kaisa kok wngkha je hospital ni tikhlai tubuma ulo ang kintu onek busy wng tongkha 3 mas. Hospital nok, hospital nok, rugino everyday almost hospital o attend ma khai. Ani oroni onek borok call khaikha, ang call yachak marwkya. Somoini bagwi. Jorani maya ni bagwi. Jora maya. Aboni bagwi bong thani ang khoma prarthi. Tini chini elakani jara luku protinidhi tongnai, MDC hindi chini Ananto babu, chini MLA kam montri Takhuk Mebar, chini Jila Porishod ni Sobhadhipati Joydev babu, borok bo somani khobor nalai tongo, phaidi, kaham kwrwng phaidi, chwng bwtwi khe sahajyo khaiman. Borokno rang ri bai sahajyo khaimung bo khaimung, bukhuk bai sahos rwmani abo bo khaimung. Bong thani ang rini, ani elaka basing thani ekdom rini. Bono kisa off khaikha de. Elaka basini thani abo ang rini. Tini apni songni mo media madhyome ang chini amchang lukurokno message kaisa rina muchugo je ang hai motwi biyaro kalainai. Ano jebhabe chubachu khaibaikha, mo hai biyaro kalainai tebo phaiyano bobishoto bo tongano tabbo hoto jogajog kwrwi. Chwng borokno bo pal bwchai kisa chubachu khaikaile bobo relief manbaiyano. Abo khai ani message tongnai, bishesh kore jubo somproday. Tei kaisa tini borokno mai phaisa bak chario, abo ani bwkhani tongthokmano ani bwrwi kaham tuphaikha ang kaham kwrwng share khaimani borok bai baglai. O jagao chini Behela club ni, Behelabari Sporting Club ni je sodosyo rok no chubachu khaikha. Abo bagman hoite ayojon everything bong thani bo ang belai kritoggo. Hwnkhe tini oro chamungo tamo tamo rijak kha je nini o chamung bak thani? Chamungo asole khub bisi to khaimaya. Mai kuphur, mai sosong nai, hwnkhe o tohan phoncha phonnoi, dail, baja kisa, tei mui mungsa khai rwlaikha ta. Hwnkhe mo just nini jat, nini bektigoto pocket no hoito no nwng tini omo hai khe lukurokno. Ani bektigoto pocket hoito no. Je ani bwkhani tongthokmano ang borok bai baglaina mani kok. Share khaikha ta. Share khaikha. Hwnkhe mo hai tei bwskango teibo tong tongnai lukurok mo hai kheno kaisa ni kaisa tei kaisa chubachu manma bai, chubachuni yakni eba thwithai eba tongthaini keplemung, o keplemungni bachi phainairokni bagwi tei kwbangma mo hai rok tongo tabuk nini je kaisa history laibuma wng thangmani hai teibo tongo, aborokni bagwi le nwng tabuk bo bahai message rok rinai? Ang atwi nok phangrokno sana muchugo je somosya to nini nogo wngkhai nini no, kintu abo ani simi hinwi bo bwkha uansugwi bwkha haiya tang bai tho. Hai ekta nirdisto jaga, jemon club hai, borok ekta forum, ekta songothon khai tongo NGO. Borokno phai nini somosya sakai, borok bo nono kisa helengli mannai. Ba atwi bibinno other than club bo NGO rok tongo. Thangwi borokno ma khwna rinai. Ani somosya onek heleng thangnai atwi khai. Emne nwng tamo khai? Ang to ek somoy to chakri khaio. Ang mo panchayat ni achai thangnai borok. Lekha pora hoito Khowai khaikha, Agartala khaikha, chakri khai Agartala tongkha, thang phai tongo. Kintu chakri laima ulo khai totally ang para base. Even ani cherai mangnwi, bwrwi bwsa, chwla bwsa, kaimung ang kaikha Agartala kaio, kintu dolan khaima khai para. Ulta hinjago ano khai bwrwi. Bwkhe Agartala ruktharo, nwng khai para tubui khaio. An para borok tong bwlwi. Ang Agartala khorok bwswk tangman, ba borok bo thangmaya. Oro tei kaisa kok thaisa ma satai khoroksa kokno. Je ani mo samungo. Even ang Kolkata kwlai tongkha haiya twi. Ba tabukbo bibinno samungo chubachu to khailaio. Topsin kokno ang ma sao sob somoi, je topsi ang phaimaya. Bono saka. Nwng thang phaidi, motwi jaga. Ani puja helengo. Ang motwi naio, motwi khaina naio. Bwtwi khe chano abo norok khaidi. O club bai salaidi, norokni je sak baksa rok bai salaiya khwnoi. Kok khaibo ang chap mukto wng tongna muchugo. Norok ani abo yachak di, ang to boyos bo wngkha. Norok jubok rok yachak di, o daitto. Ang motwi muchugo. Mane lukurokno mo hai kheno chubamung riwi, eba para o je hamya chaya wng tong phuru mo hai kheno lukurok thangwi mo hai kheno chubamung riwi lukurokno kuchuk saka karwi rohornani nini naharmung to abo. Lai rina nango. O jora o to tong kesepni wngwi tongo, o wng tong jora rogo haya diba? Ani parani jemon ani je khomota tongsak, ani parani borok masa thikai ang borokno kuthing samung lai rina bagwi poribar pichu 5000 kai ri rio. Ready man chubamung rikha. Acha, hwnkhe takhukni mung hwnkhe? Ani mung emne official mung to ang Nitya Debbarma. Ar oro porichito hwnkhe ani mung khe Rana. Hwnkhe nwng je tabuk mo hai khe rimani tei bwskango agugwi thanai? Abo ichha to atwi, jotoni sohojogita mankhai ang elaka tongnai borok ba muchugo, ang bwkha tongo abo. Kami hwnkhe? Kami Behela. Ani oro Krishnapara. Krishna. Krishnapara ni borok ang. Chini block hwnkhe to Tulasikhar RD block. Hwnkhe ADC village hwnkhe chini Purbo Behela, Purbo ya, Behela ADC village. Behela ADC. Behela ADC village kwlaikha. Do hambai. Hambai.